Borjan constituency khatkatia habaralong APDCL atumpen solar project nangki biji pupen penangke thekire kachekrong IPP atum non hejong pherangke amai phasi birta ke pache thangpon la solong ki khamkhe dona aphuthak rada saiklembang lobkumar Teron pen pherangke amai kangni pherangke amai long kaningje pona tengke IPP pu isia songatum ladak borjana habar arlo alam thangchini ne pin lapen borjana ratatum pen thangkachingbai avi pin pensi pherangke amai phasi kalikalang alam kaningje tabaret ke borjana ratatum komentu neta chedondunde sia hut rengmatum men bisupen ong tharada nagat rengmatum rongking pulo la sota joson besia mosilata hasosi election del avi rengmatum krameta sita alang bangke halaso bisi dambo la silili matha bangke laktu maban halapu la solong le bangke business assistant nanchem sila solong le ba jate jana naga tuma pada ni greater nagaland lo padu ni bangsikle ate greater nagaland lo yeli tum chini pami ba bangke alang tu majority ke do di man bangke lage greater nagaland lo parlo koneji pala tu chik toklu la sotin sila so ria long ke jong si pini la bang sodim lo solar project IPP Maiphu Rajen Timung ke ladak borjan amonit kali alang like halang pher constituency asora monit lasi alang borjan arlo alam echek chini ni alang li tumke borjan kaching thoralong ki khamkhia tumlo CM le puno soldoro par EM le puno ke hai tum same li tum borjan ara tum apana arju ban si bila alang tum personal kali nili tum da borjan ara tum hana arju nili tum banda je la so dim long la son bulu te ko sonji la sinili tum comment bi la fast nili tum pi la comment bi je la da jong si la solar project bi thek kolote kar dia tum along le aprang jo ka along le ang tame ili tum kar dia along le uche plan ko ili tum text along ko kar dia long ko se tong ko sita la so dim pini dambom man lang tibu hadila ke le dom pare la sila da non normal protection check loklo rante la so pen punang bar le le solar project bi ko ko la puna thoke ki bang ne chance avelo pini khothutia long le sel pikem bi ko la pu khothutia par long naga bhanjor Karbiang long pe Nagalena hoy Lahorijan khatkhati ahabar malom ke Dimapura sor Nagatum longle nangcherai thailo lapen nangcherai bomjila rengma rong puke alam chotsi nonke rengma kali aw sema Nagatum si nangpleng setlo lasia hoy kacherai komji pute atowar ke isi betlo lake APDCL solar project nang bilo pute Karbiang long alongle jokpo kali pute moani si ke Nagatum kachesong greater Nagalim pualong si lahailong le amokha dun thaipo lasia jara bidi pentame khatkhati mentiso long kathar long humtimung arong alongke solar project bipon bek nangpo solar project bikoklo pute Nagatum nang kapon elo puta ningje Rajen Timung alangli ili tumaphan borjan afan thang nang chini inde alang lang pher homostia muni da borjan homostia lampilo nang chini jela athi borjan ili tum kopia thesi la border part along la bangsa solar project binang ma laso ki binang ya lam the bang la hano la bangsa solar project long ni ke chokrang na pulo je 90% ke karge tumalong le pin ala ante laso 90% adin ke kubong long tum se dolo rake suspected naga atum hansi naga tum se lage do khol kumar si non ke ilong le lang nam ka thang ki ko ki durji ke kumatulo miatu I am kumalo au lokha angami naga komen ke ante la suidia mo ke tuteli si lage naga tum si occupy ko ate pinion si solar project do ko lagte itu la manisi nagali malo itu greater nagaland kuba kimano la ba tum jo sita pinion si la bang solar project cancel that solar project di beja kurote la bang soi dialo और इसी के अच्छा तरह पुलिस सिस्टम में लगे greater nagaland ba पुलिस सिस्टम la sela le tum la bang so pulis na sini jo depin ke jai katha ken alang ni la Rajen Timung tu la solar project bilong le la bang ken ni bang alang le tum tuker ni sila ke borda la rat to kha la bang lasinon hala Nagatum solar project pabilong le de japhan ason abidi pen na klembom athe Nagatum chini pami solar project le ki bilo pute forest along le pupen ajoner lo tame long le cherai japhan na klembom po langdam senang non hejong dudu kolonialong karbiatum rong chikimdam ahema mokha anta Dimapur pen Nagatum bangsi mekai pon lati apranke bangji arni lapuson timan mi de japhan krabjin pen solar project apang nang diserak nang popusi Terona sang hopen KACCM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Tumaphan Sodak pen tuning report
News Report KTV News.